Ҫак эрнере вӗрентекенсемпе вӗренекенсем ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа пӗлӳ тӗнчине таврӑнӗҫ. Кӑҫал ҫӗршывра педагог ҫулталӑкӗ пулни учительсене уйрӑмах хавхалантарать. Ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме тата тӗллевсене сӳтсе явма республикӑри вӗрентекенсем августри йӑлана кӗнӗ конференцие пухӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 9 ытла вӗрентекен, 4 ытла воспитатель, 1 500 преподавательпе мастер ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе илес пулсан ҫак тытӑмра 20 ытла ҫын тӑрӑшать. Кашни виҫҫӗмӗшӗ патшалӑх наградисем илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Енри ҫамрӑксене професси суйлама пулӑшас тӗлӗшпе нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Предприятисенче паян ӑста кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Ӗҫ рынокӗ ыйтнине шута илсе вӗренӳ тытӑмӗ те улшӑнса пырать. Кунта профессионалитет федераци проекчӗ пысӑк витӗм кӳрет. Паянхи саманара учительсен умӗнче питӗ пысӑк ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ. Ачасене вӗренӳ материалне мӗнле тӗрӗс илсе пырасси. Ҫавӑнпа та паянхи конференцинче эпир хамӑра валли мӗн те пулсан ҫӗнӗ япала тупатпӑр тесе ҫакӑнта савӑнса килтӗмӗр. Паллах, пирӗн хальхи вӑхӑтра ачасене тӗрлӗ майпа, тӗрлӗ технологипе, ҫӗнӗ вӗренӳ материалӗсемпе усӑ курса вӗрентни вӗсене малашлӑхи пурнӑҫра аталанма утӑм тума лайӑхрах пулӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн малашлӑхи вӗренӳ ӗҫӗнче ҫак ҫакӑн пек конференцисем, ҫӗнӗ вӗренӳ материалӗсем килсе ҫитеҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Конференци ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Савӑнӑҫлӑ пуху умӗн вӑл оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ куравпа кӑсӑкланса паллашрӗ. Унта вӗренӳ заведенийӗсем хӑйсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Вӗрентекенсем шкулта, ача сачӗсенче, тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӑй паракансем. Яланхи пекех пирӗн йӑлана кӗнӗ пек август уйӑхӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫул пуҫланиччен или пуҫланас умӗн тесен тӗрӗсрех пулать вӑл, тӗл пулма сирӗнпе паллах питӗ хавас. Конференцире йӑлана кӗнӗ йӗркепе чи лайӑх педагогсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пухӑннисем ҫывӑх вӑхӑтра шкул программине ӗҫ воспитанине кӗртессине, кӗмӗл медале тавӑрассине тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Дмитрий Захаров министр кӑҫалхи ӗҫ кӑтартӑвне пӗтӗмлетрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валерий Яковлева, Виктор Степанов.